Le mfana uyithetha apha, uyithetha kwi. No. Eh? No. Uzothini? Yho, naso sisiyeleko. Ungawuzamoya wokwakho Yho. sana sanawo. Hayi hayi hayi. Hela silele. Abekho abantu, abekho. Hey manyala enyoka zihleli thina ngananyawo futseka. Uzothina? Ndifone ungathi uphume ekrwaleni uphuma nje sowuza apha emizini awugoduke uye kowenu. Fika nje uphume ebukhwetheni. Semzini apho kanye kwam. Hayi, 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 hayi. Hayi awulili. Sure, wafika ngathi Tyhini. umfundisi apha. Wena apha. Khanimvuleleni bantwana bam mani. Wena phaya next door. Yini bantwana bakaMary? Ngomvulela. Oh, yini bantwana bakaMary? Hey, le ntwana ibuyele mna. Yho, kaloku Thixo uvele phi imithandazo. Yho, hayi. Le ntwana ibuye nyhani, Thixo, mandiphuphe. Yho. Hayi, ngoba kuthiwa ndinendawo yobhaca. Rhawutini andazi mntu. eKapa umakazi ukhohlakele andivimba nokutya. Yho, andibhace. Tasa. Yena. Yho, ha-a, mama, hayi. Mama, khayeke. Yho. Yena mthini? Kayikuyicinga le nto, kayikuyicinga kule. Yes, mama nto esekhaya ne ngesiXhosa ngesilungu laa nto ithi awurhaleli kutya nge-English le ngokufundile ithini ke nento? Mna appetite. Appetite, uclever. Uclever mntasekhaya. Esevasithela kutsho. Hayi uclever mntasekhaya, ndiyithanda nge-English mani. Yho, le ntwana hayi mani sazokungena ukutya kole ntwana mani le ntwana indibilisa amathumbu. Khayeke mani. Yho, Ngoku uzobhitya inxa yakhe kokweni. Yho, yho, yho. Khawutye mani. Tshi. Yho, le ntwana uba ndingayibamba ndithi, jo ndithi. Yho. Uyajike ke wena. Yerbani. Yho. Ngasibe yile nto le ntwana ndiyihlafune. Jonga. Yho. Sisike sifowunele uSonso yazi. Natshomi yam bekusithi ifowuni. Phinde ndithi makakufowunele. Mhlawumbi uzawuba USonso? right. Laa mntana. Mhlawumbi uzawuba right. Ndasakala nyhani ndinokusebenzisa isandla left ndidine left ndisebenzise right. Hayi thina nto wa. Sebenzise left like lo mntana. Ah, kanti sindika. Sisibalisela mna ezo zinto. Ha-a man, yho ha-a man. Le ntwana man yenza intloko man. Khayeke wethu. Yho ha-a man. Jonga tata apha. Ndiyacinga uba ikhona indawo ofuna uleqa kuyo ngoku ndizawubuya kwethu 15 minutes. Endodeni. Hayi, sikanye ndiyabuya. Hayi mntasekhaya endodeni man. Endodeni. Ndizawufowunela kusasa ba. Sengafika ifika le ntwana. Eh? Yho. Sharp. Le ntwana ingase ndibambele. Bona ke ntwana zam ezi kunzima nokuchitha imithi le. Yho, funeka usebenze mna ngoku. Funeka usebenze mna ngoku. Buda. Ye? A-a, a-a jonga, mfondini. Kutheni uza kweli cala nje? Kwenzeka ntoni ngawe? Ah mani mamela mani andiyazi kaloku uba unamacala ekungafunekanga kuziwe. Ya, kuwo, thetha, unamacala ekuziwa thetha, kuwo. Mamela, kwenzeka ntoni? ndiyalahleka mani. Ndalahleka. Ya ndifuna kukhona intwana ehlala apha kule area kuthiwa ngusigebenga. Intwana ehlala ngapha? Ya, imfutshanana, intwana emfutshanana, mntu imfutshane. Ndiyayazi. Ihlala phi? Ndicela Ndiyayazi. ihlala phi? Intwana kaMary. Ya, ihlala Intwana phi? kaMary. Ihlala phi? Ihlala Ihlala Yima, ungayi ndiyabuya. kude. Yima, ndiyabuya. Akho nto imbi. Ndiyabuya, enkosi. Yima, ndiyabuya. Akho nto imbi. Heyi. Yayibona ke le ntwana kaMary le. Gama layo kuthiwa ngusigebenga. Ndilicaphukela ingasibethwe ngoba isithotho. Ayiva. Konke. Bani lo ngena? Hatsho ndoda. Sofa ndini. Yakho nto. Hayi akho nto, yintoni ugqisa uqobisa endlini? Hayi, no man, akho nto man, ndifuna usigebenga man. Ndolathisele uba usigebenga uhlala apha. Sigebenga, yintoni ugqisa ujamile kumzi wabantu mfondini? Mamela mfondini man, kutheni ingathi ngoku ingathi uzawufuna undisokolisa? Ubungosigebenga wena. Usigebenga. Kanti ufuna umntu ongamaziyo na wena? Andimazi mfondini, kodwa ke umkhondo ukhombisa apha uba usigebenga uhlala apha. Hayi, usigebenga akekho. Uzamthini usigebenga? Uphi usigebenga? Usigebenga uphi yena? Uyamthini, andimazi. Ubelapha watsha wahamba, uhlala apha. Uyandikrokrisha mani ngendlela le uthetha ngayo, usigebenga ayinguwe. Hayi, hayi. Ya, usigebenga kamjongeni apha ndini. Yinto endala ngoba usigebenga mnina wam, into encinci lapha endlini. Utheni? Usho uba ungusigebenga? Bani usigebenga mfondini? Mamela ke ndoda. Usigebenga into ayenzileyo. Ugwenye unesibindi sokugwenyela epalini yombane. Uyoqhawula intambo yam yombane. Le ntambo ifida kanye mna ngombane. Uqhawula yona uyeka zonke ezinye izindlu ezi. Udelela mna, ucinga uba ndingubani usigebenga? Usigebenga wenze loo nto? Ezinwana uyabona, lo sigebenga uyabona uba ezinwana ziyabethwa, ziyabulawa, ziyatshiswa, ziyathwani, but yena still lo sigebenga ndini unesibindi soza endlini yam. Endlini yam. Bhuti kandinike usigebenga man, khawuze nosigebenga uzombeka apha usigebenga, ndifuna umbonisa amanqam kanogwaja. Usigebenga ne? Usigebenga mfondini. Uyamfuna? Ndifuna yena. Come, come, mamjabu. Good. Gqibela kakubi usigebenga. Usigebenga uyandazi. Shit. Yes. Ngiqale kakubi nami ngicinga mhlawumbe ngiqhayile okanye kwenza abantu. Akalazi. Hey, kuthini? Hey, noma ulala mina wena nakodini nasihlolela. Ndingalali nandiniwe nana. Oh. Ntona ndivuza kwani? Hanzela loo nto ngumuntu abantu abakufunayo ngapha. Hayi man, ngixela abantu andifunayo man. Xa uyafuna kwadini man ngapha. Suthi kwadini kum wena. Awunayo tata. Tata, tata. Tata, umlomo cha awunayo loo nto. Tata. Siso Okay, tata. Sisidoda esisenzayo. Tata ndiyafuna. Sisidoda esenza. Isidoda kodwa into ozakuthatha ngam ngesidoda kum. Sisidoda ndenza uvusa indoda kanje. Uyindoda kubani wena uluka izolo. Siso. Uyafuna kwadini ngapha. Ngixela ndiyafuna ufuna ntoni? Okay ke jonga ntwana yam. Ufuna. Intwana yakho. Okay ke ntwana yam. Okay, ufuna ngamarhwala. Ufuna ngabanye osaluka bakho marhwala uyityani. And zininzi ezaa ntwana. Yabo, ndifuna ukupha itiphu. Kaloku wena ungaseTranskei ne. Ezaa ntwana lapha eBhayi zidoda ngenye indlela. Ndizakupha itiphu yalapha, yabo. Gqobho saloku, gqobho nepeyinti, gqobho nepeyinti enefrisk okanye yabo mfethu. Buso bekhwekhwe. Hayi serious nyhani bizwa saluka bakho phaa. Athi gqobho nepeyinti enefrisk, gqobho nepeyinti enekhwatshu. Kanti izihlangu zakho. Yabo, gqobho kasalo. Hayi mani kuphi? Ndithi, jonga ndifuna isidoda saseTranskei mna nam yabo. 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 Jonga zibambe ngesi sithi gqobho nobuso obunekhwatshu, obunekhwekhwe. Zibambe sinikwa ndini asaziwa. Sisidoda le nto ithethayo. Sisidoda. Peyinti eneflisk. Andinamntana apha kuwe. Yabona ndiyakuzama ke odini. Ndiyazama ukwakha ubuhlobo. Uyilo way iza. Yho. Yes. Yes. Hayi uya. Likrwala eli. Futhi nazi. Ubani likrwala? Eh? Bungani ndizwa likrwala. Kodini kutheni ngiqala kakubi ndilikrwala ku? Qala kakubi ndenze ntoni? Sekutheni ngoku sowusithi kuba ndilikrwala nje? Kodini kutheni into ngiqala kakubi nje? Kwenzeka Kodini, eh? ntoni? Kodini wenziwa yile nto unesibindi sokugwenyela epalini uyothatha ikebhuli yam ugqiba uzondixelela into yoba wena ndilikrwala ngapha kokwenu. Eh? Khebhuli. Kodini uluka nebhotolo still Bahlali unesibindi. naba bahlali. Unesibindi kodini. Kwenzeka ntoni bra? Hayi mfuna ndikhuphe intambo zami yiyo. Ndikhuphe intambo zalo. Hey mnandi. Uqhawule iintambo zabahlali bonke abahlali balapha eriyeni. Uyafika, usowenza imoshaka. Lo. Njengoba usitsho Yemma, jonga. Uziqhawule zonke. Mamela, Sinambani. Akunamali phi? Ngalapha endlini asinambani kuthiwa ngolu qhawule. Oh, yimani guys. Uthini bhuti? Mamela le ntwana Sundiyintwana, usigebenga sundiyintwana. kwedini uyintwana Uthule, sigebenga uzawubethwa. kum kwedini indawo yokuqala kuthiwa sigebenga kum ndiyava kuthiwa wena ngusigebenga ngusigebenga Ngusigebenga. mna Yima, misa yima, kwedini yima. yona ngurhazula indawo zohlala kwedini wakulinga uthi ndiqhele kakubi Yima. mamele mamela sisi le ntwana usigebenga inesibindi yogwenyela epalini esaplaya umbane phaa kum ihlipula ikheyibhuli yam Ngusigebenga. andilayiti mna ngoku abantwana balayite endlini Bhuti umfazi akalayiti endlini Okay. ngenxa yale ntwana iphuma ehlathini yenza indoda nizosibona uba Okay, bhuti jonga mamela kaloku ingxaki ayingosigebenga. Yima, ngubani Akangosigebenga mani. Angosigebenga mna. ungubani xa ungosigebenga Tsho inceba ungubani kaneni? Liya, angosigebenga. Yho. Eh, bra, angosigebenga. Hayi mani uzisa ingxaki wena apha endlini. ungathi ngusigebenga nalo Kanti wena umazi into omfunayo. Njeni uzawuhlangana umntu ongamaziyo wena. udlala ngam Hayi ndifuna ntwana kuyicofe mani. Tsho inceba wena yemadoda afo ndinungayenza njani njani uba ngabane bendiyibulele ntwana because yabona Ndizakuncedeni mna mfondini bakuncedeni. mamela mani bhuti omtsha mamela mani Siso- kuthiwe ungusigebenga siso- siso- yeyi noba sesiphi mfondini apha- ndithi kuwe kuthiwe ungusigebenga and ke Uyiyo. ngoku ngubhuti wakho Uyiyo phofu. athule wena mani. Bhuti Ayeke le ayinambeko le So ngoku uzondipatuzisa apha ndiyiyo siso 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 naye sibukubamba indoda. Iyabamba indoda kanje. Indoda Ndibambile, muntu uzawuthini? Xolo, man. Xolo, bhuti omtsha, man. Umama xa ifika Mamela mani bangabana uvile ngosigebenga uba usigebenga ufumaneka phi undazise mani bhuti omtsha mani siyavana mamela mani uzuye naphaa kum endlini uyaqonda ngexesha lamadoda ndiza kwenzela mani izinto ekumele uba ndiyazenza uyabona because ayiyo le indlela endikuphethe ngayo mani bhuti omtsha uyava Ah, sure, bra. Ngusigebenga, bra. mandinishiye mani because ingathi kuningi Tumzile man, tumzile le ntwana man. ufumana kwam ngosigebenga Ngusigebenga wena. zithi kanti ngusigebenga wena Uyafana kwa nawe lo sigebenga, thina kuthiwa wena usigebenga. Ngusigebenga wena. Hayi khaniyekeni Hayi guys. wena. Ah, mani. suka Oh, ah, mani. Hayi, hayi, Usigebengu, athule. usigebengu, Shi. usigebengu. Usigebengu. Babini bethu kuzathi. Bendifuna ubethwe mos, bendifuna ubethwe. Ndifuna ubethwe la Uyaphela nto ndifuna. Kodwa ndiqala ngiba. Uyaphela. Yes. Andiqhela wena kwedini. Ndinguyihlo into le njani? Hambe uyongena Umhlobo ba. Hayi mani. Bendifuna ubethwe kodwa ndifuna ube Khawuhambe. Yho, neblue. Dani, khawuhambe. Yes. Yho, ah, ah, guys. Hayi ndihlelanga le nto kaloku mna.